Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Ni commodities ndaonaso amphepo administrative secretary alipompano aonaso Mai Maria Maija nzimayi othamanga amene wakhala kuzungulira panga kampeni yakati ajihana sana funa kungolekeza pompo achita kuchokera kutali uko kubwera kuti ine ndifuna ndikakhale ndi bwana zinthu zizonyasira zisiku layambirira ajihana so alipompano so ikhala ndithu mwambo wabwino mwambo wopambana kwambiri ndipo timva kuti atibweretsera zotani masana de mena anafotokozera mucha kuti mwambo wena kuyamba nthawi nayo yonse pakadali pano atolankhani ndi ma technician awo ali kalikiliki kulumikiza kuti zithunzi ka times kumibawa ku Zodiac zithunzi zioneke bwino komanso pa wireless mawu athe kumveka bwino kuti before kunjako anthu ali ndi chidwi kwambiri kunena kuti mkulu amene tamuvotera kwambiri panya ma percent angati 56.8 simasewera kufika 50 whitewash ndi whitewash kufika 56 percent ndio simasewera so APM ndi support pena pali ponse mwina sazana kuti chipande chakumwera chipande chakuti mafuna muyankhulepo pa kalata yomwe chipande cha DPP kupyolera kudusira mwa Secretary General ayankhula kuzuzula za mchitidwe azuzula mchitidwe wantopola kuti anthu ndumapambana tikhale pansi chipande cha DPP tione kuti kusogolo tiyenda bwanji usadzudzula anthu ena wanena maudindo sena tudzakuda anthu mtima ndiyopweteka kwambiri tikuchokera kuko komanso anthu onso tiamvese bwinobwino koma izi zosafunika APM apapa wawina basi tiye tigwirane manja kugwirana ntchito zinazo tizisiye zimenezo tiyang'ane m'Malawi achulapo zato za manamba plate olembana dadi zimene zichazathesedwa ndipo amene anthu opanga zimenezo zosindisinde kuti ndipo tasimikizira anthu pano kuti we are a reformed DPP yosika rebranded DPP zomati musiyo mwana dadi magalimoto chancha zimene zichazo zoika skafu pa galimoto kumakhanga lisiwefu osakakhoma sonkho kumanena kuti zimene zichayi this is a new Malawi tiyenderere limodzi titukule dziko lino anthu akuyembekeza fertilizer anthu akuyembekeza chimanga kukolola anthu akuyembekeza forex anthu akuyembekeza kuti asakhale mafuta asamakhale mizere itali so mukayika sikafu kapena mukalemba kuti ana dadi zimene sizibweresa forex so tiyendetse dziko lino mwa makono mmene zimayenera kukhalira bwinobwino pasakhale so wina wake kukhala ndi mphamvu zambiri kuposa apolisi kwasi apolisi azigwira ntchito yawo akumakhoti azigwira ntchito yawo bwino palibe kuyimitsidwa pansi wa palamulo mati mumandiziwa ine ine wakutoa kuti zimene ayi ndio tikatende kuti situtukula dziko la ndithu chabwino amenewa ndi Mr Fergus Lipenga ndiwodziwika bwino anakhalapo mkulu wa bungwe la Makra ndi choncho tinali mmodzi mwa akulu kandi amene tinkanena anyamata kusewa mukaona apa wireless ma license osewa license ya times ndife tinasainira imene Zodiac chimodzimodzi so timu yabwera kuno ndi timu yathu ndithu timagwira nawo ntchito limodzi ndi amene Fergus Lipenga nditili pano kukupasani chithunzithunzi cha zomwe zikhale zikuchitika tsiku la lero kuno ku private residence ya Professor Arthur Peter Muthalika ndi tikhale ndithu tikucheza ndi anthu osiyanasiyana akhala kumati joina pano kubwera kulongosola kuti mukhale mukuwamva mukuwaona kuti kodi ati ndikuziwa anthu mitima ili mwamba kumeneko kuti kodi dziko lino liyenda bwanji kumati kusimikizireni kuti pyolera manifesto athu mucha Malawi akhala okonze ndaona mafuta so galimoto pano khanga kuti ndikuti kusogolo kuzinthu zikhala bwinobwino komanso ndifotokoze pano kunena kuti pabwera atolankhani osiyanasiyana tinafotokoza kale reputable media houses ali pano ena angotenga feed kuti alumikizane mwina ndi mawaire sana amene ali pano koma TV kwina ngonso zizioneka so zimene zochitika panopo ndikuti zikhala zili pena pali ponse pa Facebook mawaire sosiyana komanso ndifotokoze pano kuti bambo Mkhito ndikuwaona akufika kumene Secretary General amene atusa chikalata mbambande lero yopanga kondemo zosakhala bwino amene watu kuwaona akulowa Maija Maria Maija ali pasogolo pawo komanso ndaonapo bambo Apostle Koviwa alipo pano
ndaonanso akadaulo amene anapanga manifesto bambo Collins Magalasi. Afika pompa? Collins Magalasi akufika so kumene. Ali pompa. Akufika so pompano. Chifukwa chonena kuti nkhani ili pano ndi manifesto yabwino imene yachoinidwa ndi anyamata amenewo. Atachona manifesto kunali azimayi achina mayiya mayicha malowa mizi imene paliponse kuwafotokozera anthu kuti manifesto mwathu muli ABCD chifukwa chatapeza mavoti amene fama itathauzira bwinobwino kuti manifesto ikuti chani za school fees, ikuti chani za malimidwe, ikuti chani za azimayi ngongole ndi mayi Maria mayicha malowa amene paliponse kufotokoza makomiti osiyanasiyana ndi macluster osiyanasiyana kukhala ndi mameeting madera osaopa. Lero ndizi tikusimba lokoma mayi mayicha takulandirani bwanji mubwere pano kuti mufotokozeso zabiri ine ndipumeka mbali yanga ndapanga zakhaleni pano maizi zo kwambiri bwana Fergus Lipenga zo kwambiri omvera athu amenewo tinali nawo ndi Fergus Lipenga mkulu woziwika bwino ntchito zosiyanasiyana ndi kaswiri wa nkhani zimene anena kana nali mmodzi wakuluakulu magra boma la DPP ya 2014 to 2019 nawo pano takubweserani Katundu Namatetule, the director of women ku Southern Region. Olemekizeka Maria Manja. Muli bwanji atali. Tili bwino. Pano anthu ochuluka kwambiri akutionera. Anthu ali ndi chidwe akhala kuyenda nafe actually. Kuyambira muja tinatusidwa mboma. Kuyenda nafe, kuyenda mose muja amakusatirana kwambiri amakuziwana amakuona nawo akuoneni pafupi. Timafuna kuti Mungu apasa anthu achithunzithunzi cha zomwe zikuchitika lero kuno ku nyumba yachifumu ya private ya excellence Professor Arthur Peter Mutharika. Kuno president athu amene asankhidwa ndi Malawi ochuluka kwambiri akukumana ndi atolankhani kuti akambirane nawo zinthu ziwiri zitatu tonse timvera limodzi mkatimu koma ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri chimene Mulungu walichitira dziko la Malawi kupezeka kuti Professor Arthur Peter Mutharika lero ndi president wa dziko la Malawi. Ndiye unali ulendo wawisa. Unali ulendo wawisa kuopsezedwa kutukwanidwa kunyozedwa koma Amalawi ayankhula. Taona Professor Arthur Peter Mutharika for the first time akuvoteredwa ndi mtundu uli wonse wanu. Akuvoteredwa boma lililonse. Zimene zikupereka chithunzithunzi chanji, zikupereka picture yanji ku dziko maso kwaso kulera. Izizi zikutiuza ngati mtundu kuti Mulungu atha kuchita china chilichonse nthawi ina iliyonse komanso zikutiphunzitsa ife anthu andale kumakhala bwino ndi anthu chifukwa boma la MCP komanso achakwera analitengera dzikoli pena pake ponena kuti anthu anafika kukhala pa ukapolo ndiye Mulungu wachiona chimene chicha ukuona Professor Arthur Peter Mutharika atapanga chisankho atapemphedwa kuti ayimenso anaona mavuto a anthu anayima tiphunzira anthu andale kulemekeza Malawi tiphunzira anthu andale kugwira ntchito kwagwirira Malawi amayi osiyanasiyana akuvutika ana akuvutika anyamata akuvutika zonsezo achakwera sanafune kumvetsera lero tinawuza kuti pa 16 September Peter Mutharika azakhala president sanafune kumvera koma lero Mulungu watsimikiza chinthu chimene chicha. Ndeno tasimikizira nanu kuti ife sopano a DPP ndife anthu osindika tinali ndi zolakwika za thomboyo mucha anthu amati ayi ino munkaipa munkaipa atsimikizireni anthu kuti tabwera anthu otsindika. Ine ndifuna kwatsimikizira Malawi makamayi kwambiri komanso anyamata amene amagwira dziko linolo ndi anthu onse abambo ana athu kwina konse kumene kuli ana skulu kuti DPP yabwera Professor Arthur Peter Mutharika wabwera tikungobwera kudzachita chitukuko. Sichipani cha ndale ichi ife DPP sitichuka ndi ndale timachuka ndi chitukuko timachuka ndi kupereka chokudya kupereka madzi mijigo kupereka maskulu ndi zomwe Professor wabwera nkuona mukuona wanyamula maskulu aulere Professor wanyamula ngongole wanyamula fetereza wabweretsera Malawi ifeyo ngati kuchipani kwa DPP ndi amayi onse amene tikugwira ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika tigwira ntchito molimbika ndipo sititenga holiday momwe tateremu tili pa ground azimayi mwakonzera zotani chifukwa ground azimayi ndamene avota kwambiri kwambiri mwasamala motani azimayi tu Professor wayikira kalima program Professor asamala azimayi ifeso tithandizira kuti ntchito imene Professor wayika iyende bwino kuli nkhani ya ngongole ziliko atsikana apite ku skulu maskulu ndi aulere tsopano kuli zinthu zambiri maudindo amene Professor atayike akuyika azimayi ambiri Professor watitsimikizira kuti ayika azimayi ambiri maudindo
azimayi ambiri atsikana apitenso m'makoleji akaphunzire ndi zochitika ndi zambiri kwa basi komanso ife ngati chipani tikhala tikubwereranso m'mamidzi kukakonza magulu osiyanasiyana achitukuko azimayi kuti azimayi apite patsogolo komanso anyamata apite patsogolo ma department onse achipani akhala kugwira ntchito komanso boma lawo la Profesa Arthur Peter Mutharika likhalanso kugwira ntchito. Tathokoza kwambiri aizomwe kwambiri a director amayi kuno ku Southern Region pano titani ticheze ndi Apostle Khoviwa amenewo anali director amayi olemizeka amayi Maria Mainja tazana alongosolapo ma program amene achitike komanso kukusimikizirani kuti ulendo uno ndife anthu osindika ulemizeka Apostle Khoviwa tikulandireni bwana. Tathokoza kwambiri Mulungu muli bwanji? Ndili bwino kaya ino. Ndili bwino. Koma pemphero ndi mmaliso atwa. Inanga kuswa zinthuzi ulendo unali wautali kwambiri ndipo umafunika Mulungu kwambiri ndipo umafunika mapemphero kwambiri oti azigwedeza mpando wa chifumu wa Mulungu kwambiri ndithu dwa koma ndi kunali kupemphera kuti zifika pene kwambiri kuti white wash chaibwere it wasn't easy nkhondoyi inali so ya uzimu ndiye ife timayang'ana kuuzimuko kuti nkhondo imene tiyimenya bwanji chifukwa mukati muone panachuluka mauneneri kwambiri aneneri ambiri anatuluka ndipo akafuna kulankhula amalankhula za negative osafunira zabwino Profesa Arthur Peter Mutharika komano Mulungu amakhala ndi anthu ake amene akapemphera amamvera sikuti kungotuluka poyera nkumangonena izi kunena izi nthawi zina umadzanena maganizo ako kumaona ngati maganizo a Mulungu tsono ifeyo ngati chipani cha DPP timakhazikika pakuti Mulungu wamva kulira kwa anthu ake ndiye wadzutsa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akawombole anthuwa wachotsa mu ukapolo wa chipani cha Malawi Congress Party kuti anthu aone kuwala chifukwa mukhoza kuona pamene tachokera 2020 kufika pano mmene katundu wabwerera mmene kwacha yathu yabwera si za uzimu izi Mulungu sali choncho ya koma Mulungu amafuna anthu ake adzikhala mokondwa anthu ake adzitha kutumikira mabanja awo ndi kutumikira Mulungu bwino chifukwa mavuto azachumawa anakhudza ngakhale ife azibusa m'matchalichimu chopereka chavuta chifukwa ngati munthu alibe chakudya pakhomo sangapeze yokapereka kuchalichi ndiye azibusa anaitenga ntchito pa miyoyo yawo aliyense tiye kuti naika ma prayer centers ma constituency onse 227 kuti anthu azipemphera kuti kunali anthu kuchezera kunali anthu kusala kudya kupemphera koma nkhondo zisinthe koma nkhondo yathu si yathupi kupemphera kwathu silikana mapempherera pa Facebook kapena kunenera za negative Mulungu amatikonda tonse Mulungu amakonda Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chimenecho tinaona kuti Mulungu watiyankha mapemphero komanso mutu umene timautsatira chaka chino a return to a proven leadership umene ndi Mulungu ndithu anthu mukasochera pamene wasochererapo mmayenera mubwerere kuti mukabwerera muyambireso kuti njira nditi so njira yopita chitsogolo cha dziko lathu la Malawi lino both dziko la uzimu ndi dziko lathu lino ndikubwereranso kwa utsogoleri umene ndi uvomerezeka umene unayesedwa ndi umene unaoneka kuti umatha aliyense amakhoza kuloza kuti dziko likupita patsogolo osamayiwala tikamakamba za uneneri a Profesa Arthur Peter Mutharika anakhala akunena mawu amene ankanena aja ndi prophetic kuti voti iyi ya 2020 mukusankha athu kupititsa patsogolo dziko kapena kubwezera kumbuyo that was prophetic ndiye anthu tinasankha chani tinasankha kubwerera pambuyo anthu anasankha kubwerera pambuyo koma timuthokoze Mulungu anasunga a Profesa Arthur Peter Mutharika amoyo ndi amphamvu lero ndi awa aliwombolanso dziko chofunika ndikuti ngati Amalawi tipemphere kwambiri kuti tsogolo lathu tilikonze bwinobwino malingana ndi ngodya zathu za DPP zimene ndi chitukuko chilungamo komanso chitetezo ndithu now siku lovota lichi ndinaona ine zodabwisa amanduza mkulu wina wake kubalakawo kuti akulu 1993 kumwe tinkapanga referendum munali ndi zaka zingati by then ndi zaka 4 koma kuti zomwe zachitika ulendo ndi zomwe zachitika
anthu kulawira 3 koloko banda kuja kupita malo ovotera kwambiri zinatero nthawi ya referendum nthawi ya referendum mutu mmene ngati 5 koloko anthu alikali pamizere 4 koloko anthu alikali pamizere aliyense ankafuna kaponye voti yake poyamba ndi zimene zinachitikanso ulendo uno mmene nkakwana 5 koloko mizereli yaitali anthu amati kuvota ndikukhala pompo mukadzaona zimene zicha mudzadziwe kuti mulungu walowerera pa zinthu zicha change sichingalephereke ya ndi mmene zinachitikira chaka chino anthu akusangalala mpaka ku South Africa ku England kusangalala ku America kosowesa nawo mtendere anthu akusangalala zikudabwisa kuti kodi chifukwa chani anthu no anchiyembekezo kuti zimene zijazo zimene zipangitse dzikoli kupita chitsogolo mwansanga chifukwa choti mulungu wavomereza mitima ya anthu ikakondwera amene amabweretsa chimwemwe pa mitima ya anthu ndi mulungutu ndeti mulungu wavomereza ndi chifukwa kuvomereza kumene kuja mulungu achitira umboni ntchito za Profesa Arthur Peter Mutharika azichitira umboni ndipo ndifuna ndialimbikitsa Amalawi ndialimbikitsa azibusa ndialimbikitse ena onse akufuna kwabwino aliyense ngakhale a opposition amene aula MCP chifukwa sugar cha mtengo wake timagula mtengo ofanana chimanga chiche timagula chofana tonse timavutika mofana ndiye tikuyenera kuti tigwirizane kuti tikagwirizana tipite chitsogolo limodzi kuti dziko lilitukuke palibenso nthawi yokokana monga mmene amanenera Profesa Arthur Peter Mutharika ndichiteriko zimene ankakonda kunena Bingu nyimbo yawo imene amayikonda kwambiri tiyende pamodzi ndi mtima umodzi nditoti ayi zomwe kwambiri Apostle Koviwa chifukwa chotipasa nthawi kuti muyankhule nafe mucheze ndi Amalawi taona inu monga munthu achikulire mukhala utanganira pamalo pano timati tikupangeni lizi kuti mukapitirize kugwira ntchito zina ndathokoza kwambiri zikomo that was Apostle Koviwa amene ndithu nthawi ya boma lakale lija anakhalapo ndithu mlangizi wa president nkhani zoona zokhuza Ami Bingo ndiye pano tikuyita nabe ndithu anthu osiyana tikhale tikucheza nawo amene akutijoyina pano ndi Dr. Collins Magalasi takula ndi antoko ndathokoza zomwe kwambiri pano tili live pa DPP page official page anthu ochuluka mujachitira kamationera akutionera pano ndithu ndi chiyembekezo kuno ku nyumba ya chifumu ya private ya Professor Arthur Peter Mutharika amene ali president ndiye timati anthu akuziweni dzina langa ndi lomwelo ndalichola kale koma nsono ntchito zanu ukaswiri wanu okay ndine economist mwachidule okay ndine ukaswiri taona ndithu ndinu amene munali at the center of china chichonse kuma ku manifesto kuja it was you komanso ku campaign it was you amene mapanga chair zimene zijazo zinthu zomwe zifensa kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ali nanu chikhulupiriro mu ntchito zanu Amalawi mwatsimikiza zotani nkhani zokhuza economy yomwe yaonongedwa kwambiri ndi administration yomwe apita ichi hayi Amalawi ndithu akhale ndi chikhulupiriro kuti zimene analonjeza Professor zichitikadi chifukwa mukayang'ana manifesto ya DPP imene si kugamba nkhamba kwachitika research of town mnachita kafukufuku kubera ndi zimene a lot every district we know exact problem ya district areas ma solutions are and it has been quantified and we know what will be required to zichitike ndi utsogoleri wa Professor Asakaike it will be difficult of course but many dziko lilili mmene akutengera boma li Professor ayindithu laonongeka kwambiri laonongeka kwambiri koma imene isakhale excuse ndikuti pasakale pothawira isipothawira atiuza kale a Professor kuti imene zilimbo tiyambeso kupanga reassess reality on the ground ngati panga khali need tipangeso adjust the point is afuna kuti akayamba kuyendetsa boma kuti chaka chikamatha zaka ziwiri zaka zitatu atazona zoti zinthu zikenda motero ndiye pano pati kalikiriki kupanganso assessment ya reality on the ground nanga si zinazi mene timachita kafukufuku wathu
timati tikafuna information yake imavuta kupesa amatibisira or whatever mapanopa amene kuti boma lasitha panopa tikuthani kulowa chitseko china chiliyonse ndiye tikaongeza menemo akamalumbira bwana watikhala kuti tili ndi idea ya zimene zikuyeneka zichitike ndithu taonapo dollar ikuchita drop pa black market randi ikutsika taona ma commodity ma price ama kodo sasa chimanga soya akutsika kapena mwamba kugwira ukapenda it's a simple economic model zikuchitika ifa cha confidence chikhulupiriro confidence yokha that is a sign kunena kuti anthu akukhulupirira kuti ndondomeko zimene zayikidwazo akukhulupirira kuti zichitikadi ndiye dollar yodi ipitirabe kusika and prices of goods zinazicha zimakhala exaggerated anthu akakha kuti ataya chikhulupiriro mumene mukuyendesera dziko amamba kumasunga zinthu kumakayikira ndikumangolota koma papa ndithu tikusoyeza kuti a professor akuyambaso kachiwiri bomali ndi chikhulupiriro chochuka cha Malawi ndezikaziteno sizitifuta kwenikweni kwacha ili pamwamba kwambiri ma 5000 koma ife timadziwa kuti itsika ndipo itsika ndithu inde mafuta ayamba kupezeka inde mutisimikizira zimene ine ndi pano the thing is tikudziwa zimene zimachitika kuti mafuta asimapezeka kuti mafuta azisomwe bwino so it was a man made or what was happening that was money made koma incompetence and greed koma ndiye noti tikonza mafuta fetereza wakatsia chakudya tabwera forex yo these are the first three that tikuta zoti zichitika posachedwa andakali ndi chikhulupiriro chumachi chibwerera malo mwake chikhazikika ndipo chibwerati monga amene tinanena manifesto zichitika ma school fees atesedwa ndithu amene aja ndizoona tikudziwa exact ndama zimene zikufunika ndi ena amba kulipira ena ndamva kuti makolo ena amba kulipira akulipirabe amenewo alipire chifukwa choti ife sinalo mboma koma papa tikudikira kuti chifukwa pano pamene tokamba pano dziko lidakali m'manja mwacha pano handover sinachitika ndiye anthu sangambe kutsatira zimene a professor analonjeza apa ntira professor akapampando ndiye kwa amene alipira kale feezo apitirize kulipira chifukwa choti a professor sanalowe koma akalowano adzapereka direction kuti mmene mezi kuti ende bwanji ndeno apasene chithunzithunzi anthu cha kuti mmene zikhalire tsiku la lero komanso going forward panopa kutero anthu ambiri tikulandira makhozi anthu afunsa kuti kodi immigration amutichedwesa tifuna timuone professor atagwira ndodo kuti wayambapo mina kungwasina kukhulu pang'ono anthu mina mitima itsike chifukwa even mafunso amene ali apo tikuza inauguration ichitika molingana ndi malamulo amanena kuti meki aja akalengeza kuti wawina ndi wakuti monga amene anachitira masiku awiri apitawo timayeneka nkudikira kwa masiku osachepera 7 ndiye pakatha masiku 7 ipo pamene pakhale kulumbira komanso timati inauguration zichitika tikungotsata zimene malamulo akufuna koma ndoti mmene tikudikiramo a professor ndithu akundika kale kuyang'ana mapoto panopa mutagwira ntchito apo ndi apo panopa akugwira ntchito panopa kuyang'ana umumu nzayika munyama umu muzakhala umu masamba umu nsomba nzagwira ntchito ndi ndani nanga ndi ndani kaya ndi madonors ndani akukumana nawo ngati kuti kukonzekera kupita kutenga chete akangolumbira basi boma lembe kuyenda ndithu ndaona ndinu otanganidwa pamuzi pano mukapitirize ntchito zanu tatokoza ifo choti pasa nthawi kucheza ndi amalawi zokwambiri ano that was Dr. Collins Maglasi amene anali pa center of zinthu zochitika zambiri kuno ku chipani cha DPP anali chair wa manifesto ija ndamene anali patsogolo kuongola zili zonse komanso campaign anali chairman wa campaign ndiye tacheza nawo ndithu pano ndikupangeni tikulandire nzanga Robert Mkholi ndatokoza kubiri Brandon kodi zinatha bwanji kuwadi maimira atu ndikakhala
zinatha bwanji godi timayimira komano tinalo chifuniro cha mulungu chichitike sitinachite bwino komano glad kuti profesa wabweranso kusogolera dziko la Malawi chabwino mundilole ndisunthe ndikusiyireni manyama mkoli apitirire kucheza ndi akuluakulu ena nzanga pitirira kucheza ndi ndatoza kwambiri ameneyo anali nzanga Brandon Nandolo amene anali pano kucheza ndi akuluakulu osiyana kudali pano tilandire Dr. Tapa Chaponda kuti ticheze nawonso timfeso kuti kuno kunyambadwe pamene professor kale akulankhula kuti Malawi Malawi kunjako ayembekezere zotani. Tapa, congratulations. Thank you. Thank you. Lero kuno tikuyembekeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika, His Excellency the 7th President akhala kuyankhula kumtundu wa Malawi mwina Malawi kunjako mapasa tuzi chotani. Ine choyamba ndikuthokoza Mulungu kwa zonse zimayenda ndi mphamvu ya Mulungu ndi amene amayika anthu pa usogoleri. Choncho lero ndithokoze kwa Mulungu kuti atiyikira amvera kulira kwa anthu aku Malawi. Ndiye pomba kulira kwa anthu aku Malawi alola kuti anthu aku Malawi asankhe msogoleri wache ali Professor Arthur Peter Mutharika. Tieni tinene zoona inenso ndili wokondwa kwambiri chifukwa palibe munthu wina akanatithandiza pa mavuto amene tili nawo mdziko muno koma Professor Arthur Peter Mutharika. Mbiri yache ndiyomveka ndithu kuti pamene anali president zinthu mu 2020 August ananena kuti anthu ino aku Malawi musankhe chitukuko kapena musankhe nkhanza. Anthu aku Malawi anasankha nkhanza chifukwa iwo ananamizidwa ndi zinthu zambiri. Lero ine ndikuwapepesa Professor Arthur Peter Mutharika aona wokha kuti zinali zinthu zachabe chifukwa dziko lathu tsopano ndilosaukisa pa dziko lonse lapansi komanso zinthu sizili bwino. Ndalama mulibe, ngongole iyo anthu ngakhale kuti agule lero ibi mafuta ali pa 10,000 kwacha, fertilizer ili pa 150,000 kwacha. Koma iwo lero atangokhala kuti ayikidwa asankhidwa kuti president wa dziko lino chimangatu mtengo wacho wasika. Mukuziwa kuti mtengo wa chimanga unali pa 80,000 kwacha. Lero kuli cha 60,000 yes. Chifukwa anthu aku Malawi ali wokondwa ndi usogoleri. Komanso ndikuziwa kuti zonse zimene ananena a Professor Arthur Peter Mutharika zogwirizana ndi manifesto kapena ndondomeko zimene zakhazikidwa ndi DPP zothandiza anthu a Malawi zizachitika. Chifukwa a President Professor Arthur Peter Mutharika samangonena koma amachita. Ndipo ine ndiwokhulupirira ndithu ngakhale ku constituency yanga ya Mulanje South West kwena ndisankha ine kali number 5 anali ndi mphamvu, ali ndi chimwemwe, ndipo ali wokondwa kuti anavotera president athu. Kwa constituency yanga yokha ya Mulanje South West tinapasa 97% mavoti. Chifukwa chani? Tikuziwa kuti zinthu dziko lino zakhala bwino, monga tinalonjeza kuti ma secondary school athu zakhala aulere, primary secondary. Ndiponso tikuziwa kuti pazakhala ndalama zowalimbikitsa zimayi 100 million, anyamata 100 million. Komanso tikuziwa kuti pazakhala maprogramu ambiri othandiza anthu akumizi kuchosa umphawi. Chifukwa tivuta kwathu kuno kwambiri ndikuti anthu amaganiza kwambiri zakusogolo uko koma zakumusi kuno samaganiza. Dr. Tapa, taonapo mu kampeni
imene mwakhala mukupanga ku chipani cha DPP simunachuluse zolonjeza ngati imene zinachitikira mu 2020 ndi boma limene lachoka lija. Komano Amalawi akupasani voti overwhelmingly kuchokera mbali zonse za dziko lino. Chipani cha DPP mosikuza ndi Profesa Mutharika mmatsogola ndipo kwambiri. Mwina nkuona kwanu chifukwa chani Amalawi akupasani voti kwambiri mbali zonse za dziko lino? Atipasa voti chifukwa choti Amalawi aona kusauka, kuvutika. Ndipo ataona kuvutika Amalawi aganiza kuti muntu amene angathandize ndi Profesa Peter Mutharika. Chifukwa muntu umakhala ndi mbiri. Ngakhale mbanja umaziwika ndi mbiri kuti iwe wankhanza kapena wabwino. Mbiri ya Profesa Arthur Peter Mutharika kuti ndi president wophunzira kwambiri. Ndi president amene anali kuphunzisa azungu ku America pa university zazikulu zikulu Boston ndi kwina zaka 40 years. Ndi muntu amene ali democrat kapena woziwa ufulu wa anthu. Ndiye kuona kuti pa 2020 ja pamene majaji anagamula kuti iwa zimene zinachitika sizinali zoona, iwa anati sanafuna kuti pakhale voto yani. Koma sopano anthu aku Malawi aona kuvutika. Ndiye chifukwa iwo anena kuti tiye ndikhale ndi usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Chifukwa ali ndi chikhulupiriro kuti president iyo azachita zimene alali kuchita kale. Kani ndimene muna pampeto pakucheza kwathu musapite ndi mawu Dr. Thapa, former leader of opposition. Mukozo kandi utenga wanji pampeto pene pene kupita kwa Malawi? Utenga umene ndi nawo kwa anthu a Malawi kuti inu mkhalebe okhulupirira. Koma chimene ndingakuuzeni choti musayese kuti zinthu zonsezi zizangofika siku limodzi pa zinthu zachenja ngati umasekula ki kusegula. Mutipase nthawi, mwapase nthawi space. Profesa, ziko linoti kuli ngongole, ziko linoti ndalama zonse zinabedwa, ziko linoti ikanakhala kuti inali company tikanena kuti ili bankrupt. Choncho ngati company ili bankrupt tiye ntibwere tike andondomeko zoti zinthu zikhale bwino. Kuti zinthu zikhale bwino ndiye kuti pamafunika pakhale space. Osati after 1 month mnene kuti mwaonatu mnanena kuti zakuti zichitika tiyenda kusewu kuti simnachite zimati choncho kati. Give us space Malawi. Koma zimene ningakuchite na sure ndikuti Professor Arthur Peter Mutharika will not let you down. Thank you so much. Former leader of opposition, Dr. George Chaponda. Amen. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.